Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kaŋ araŋ se ganji. Ɲa fo siney kaŋ go ga hangan iri se AB Zarma TV se, ne follonka ga kaŋ ga ti laabaarey fizagu ka ga toonandi araŋ do Zarma ciine ga. Hunkuna laabaaro kaŋ ay kande araŋ se manti kala noodin Mali. A si boro kulu se tuguray ra day, iri bandey Côte d'Ivoire soojey kaŋ koy noodin, kaŋ Mali soojey di, Côte d'Ivoire sooje 49 kaŋ koy noodin kaŋ soojey di. Hunkuna iri du laabaari kaŋ bi samedi wo, i na boroyaŋ taŋ soojey din ra, i na boroyaŋ taŋ Côte d'Ivoire soojey din ra. Maana da iri koy laasaabu borey wo boro fo dumi yaŋ no, i manti kala wayboroyaŋ no. Donc wayborey din, i n'i taŋ. Maintenant alborey wo, i man'i taŋ. Parce que iri go ma réseaux sociaux boŋ, boroyaŋ go ga ne i n'i kulu taŋ. Amma manti cimi no, i man'i kulu taŋ. Wayborey day no i fizagu, wayborey i n'i taŋ. Amma alborey wo, i go Mali soojey kambe ra. Maana i go Mali justice kambe ra. Yaadin ga da araŋ ma laabaari nangu fo, i ne i na Côte d'Ivoire soojey taŋ, manti i kulu no i taŋ. I ne wayboroyaŋ no i ra, wayboroyaŋ no soojey din ra, maana 49 din ra, wayboroyaŋ go i ra, wayborey din no i taŋ. Yaadin no ɲa fo siney iri ga araŋ se neewo, araŋ ma gurjay, araŋ ma abonné, araŋ ma like, araŋ ma commenter. Boro kulu ma fahamandi iri se nga wane laasaabo iri wane commentaire ra. Parce que AB Zarma TV iri na feeri no laabaarey kaŋ ga ka ciine waani, iri ma bare araŋ se Zarma ciine ga, kaŋ ga naŋ iri da araŋ kulu ma faham. Araŋ ma gurjay ka tuti war groupe WhatsAppey kulu boŋ. War ma gurjay ka tuti war ɲa fo siney se, kaŋ ga naŋ ngey mo ma du ka faham da mate kaŋ go ga te Mali nda Côte d'Ivoire wane sanno ra. Iri ga kay araŋ se neewo me.